kiti da ikilio kiche. Mami poda moto kae tunganani. Mami poda moto kae tunganani. Mami poda moto kae tunganani. Kome kere subu ni tajo kiti di ikilio kiche. Mami mune mure mure berana. Mami mune mure mure berangini. Mami mune mure mure berangini. Kome kere subu tajo kiti da ngorache. Mami poda temele la berangini. Mami poda temele la pesangini. Mami tumora itia temele la pesangini. Kome kere subu tajo kiti da ngorache. Mami te isirigine tungana nangon. Mami te itungana ni kidi sirigine ke. Mami sima isirigine tungana nangon. Kome kere yakuta jo kiti di kilio kiche. Mami muna moto kae tungana ni. Mami muna moto kae tungana ni. Mami pone sute tungana ni. Kome kere yakuta jo kiti di kilio kiche. Great Melody Studio, the Boyan Foundation. Epedara na pita berangi no lai. Epedara na pita kilango no lai. Epedara na pita tungana no lai. Konyeta ukio mame lai. Epedara motoke tungana no lai. Epedara motoke tungana no politia. Epedara motoke tungana no lai. Konyi pone show mami ameda. Koleje kilengo ningi sijo. Abe ito kukura na ino misimu. Konye ngoni ipotu jo. Esime simuda mami kami. Ebala ya nipidi biko pana ni jaijo. Nare roko jebi sine se gogong. Inara very biro re kapitolo ngono wan. Ebala ya nowadays I'm very busy. Kopane maire jidadi. Awale tikone nare roko bere langir. Inara bero chakuje lanlo do togo. Iape ya na solita ino mapapero kesimu. Ino muti jana ya kolo ichalo ikit. Anapito dao iro kite. Idara moyo dito dawa nyami koni kapun. Ikilio kaitara uni e group photo. Tunga tuko ane jejo valo joko tao. Abera subure ni jio. Oyanga bere jangi sete na. Ngide kilo nika binyo mabere chudera no. Imani aje isiri gini bele itenge pua. Kolobo bere joku kakira. Oyanga bere jangi sete na. Ngidi lambu koni be papa nyewa bere chudera no. Imwana je simu kone pasuwadi. Kolobo bere joku kakira. Oyanga bere jangi sete na. Ngidi lambu koni bola buka nyewa bere kwanaranu. Ila makija ibongore wale akopu. Atekere mamujire wachumani. Oyanga bere jangi sete na. Ngida beru koni ba beru bere nyewa bere chudera no. Igwana je simu kone pasuwadi. Koleja kitu kune maniti mamunge bika de pasu. Oyanga bere jangi sete na. Ngida beru koni be mami nyewa bere chudera no kwana. Ige una jade de ngaireta nakine. Ate koleji lilingi jobala bikirata. Oyanga bere jangi sete na. Ngida beru koni be nyewa bere chudera no kwana. Ibala reji duwe boy na singoni nyamat. Konye koleje wore jongi dadi. Koleje jengala ino ngoke da kinyeta. Iyo ngale mi bare na balengi rengejo. Eda uneti bare ni koleje ituberot. Nkwani geuja irionu ni bale konye let. Eri tudonge manji tingo ni kabuna papa keda loto toko mechuda mamete da. Ndoda nubarengi siya. Abuongi jawe lon. Ai jaune lon angwele kuruku. Iriono chuchu. Boyan Foundation. Ai tungeti matakoni la perepura. Angasi kino ngambira ya musugudu. Ele maria wiva kokwana. Toto subita ya itima bali chuchi chuchi. Ampolore waloko sodukone. Tumanana na paini gweno paperike. Ebaleli mwena pese iteje ngole konine. Eswama ingo keda pugani. Toja ingite wa pesi bali balabalo ngangicha. Ngite lukumiti bone limuni be. Adabara wa banke da uni sirigin. Tomo bere lue boda ibija. Ole mbere jo mulare ra beite be soma yo keda pugani. Opa pera re mame jesimu. Are mame smartphone. Ongiri kibere jali moki na pese ya be mame simu. Engiri kini ye wari kibalua. Omengiri kina pese da koleje ke uriaka. Anuna re da ujai da sadama. Ngala kina pese ya berangi sabaran. Ayanga
itunga nani? Mami mune smiling itunga nani? Komekeri yakuta jokiti da itungiche. Mami poda motoka itunga nani? Mami poda motoka